Vous savez, j'ai toujours voulu être musicien. Mais hélas, ce talent n'a jamais été le mien. Pourtant, j'adore la musique, j'adore en écouter, et parmi tous les instruments de musique, il en est un que j'aime plus que n'importe quel autre. Cet instrument, il a une histoire, et cette histoire, c'est celle de tous les instruments de musique. Une histoire du commencement du monde. Car voyez-vous, lorsque le monde était jeune, les dieux se réunirent afin d'en construire les paysages. Et ils firent des lacs profonds et mystérieux, des mers immenses. Ils édifièrent des montagnes fières. Ils construisirent les côtes, les collines, les plaines. Et en tout lieu, ils firent toutes sortes de paysages. Et lorsque ce monde fut créé, ils y placèrent la tribu des hommes. Et les hommes, s'en allant de par le monde entier, chacun en son pays, chacun en son paysage, s'émerveilla de voir toutes les merveilles du monde. Mais, après quelque temps, voilà que l'humanité tout entière envoya auprès des dieux une délégation. Et les dieux en furent offusqués. Quoi? Que venez-vous donc nous réclamer? Ne vous avons-nous pas donné un monde magnifique, un monde merveilleux à explorer? Et les hommes dirent, c'est vrai, vous l'avez fait. Et c'est vrai que ce monde est rempli de merveilles, seulement vous n'avez pas placé dans nos gorges assez de sons pour enchanter toutes les merveilles. Et les dieux reconnurent que c'était la vérité. Alors, pour chaque peuple, selon son paysage, selon son pays, selon son climat, ils donnèrent des instruments de musique, des instruments pour sonner aussi fortement que le cœur de l'océan, des instruments pour chanter toutes les merveilles du monde sous le ciel infini. Et chacun des peuples repartit, et l'on chanta toutes les merveilles du monde. Mais au peuple des plus grands poètes, des plus grands musiciens, et peut-être aussi des plus grands menteurs que la terre ait jamais portés, ils donnèrent un instrument particulier, un instrument capable de chanter comme les gouttes de pluie au printemps, capable de chanter comme le ruisseau qui dévale une verte colline, capable de chanter comme un souffle de vent dans les branches. Et c'est comme cela qu'apparut sur terre la harpe.